ecchi hobora hoborot sok tebodor loge tuli dhuribong rejjo a dej bidejor nanan gorojer hobor. Ejo salen ek somare ekkan ekkan guri sok tebodor loge hoboror pada ullei sei. Bego pulim tuli dhuribong ecchi Agartala Robindro Sotobarsiki Bhobonor holgorot Tripura Police Constable podot 975an offer letter bak guri dilo Tripura rejjor muluk montri Doctor Manik Saha. Sei mejbanot ajil elak montri Sushanta Chowdhury, montri Sudhangshu Das, montri Tinku Roy, montri Shukla Charan Noatia, montri Bikash Debbarma, BJP Pradesh Sobhapoti Rajiv Bhattacharya somare DGP Amitabh Ranjan sutto aro nanan muluk muluk gorbagun. Ecchi benne madan Bishalgarh thanar ASI Pradip Notto a Kakuli Saha Uttom Bhakta Chomoni naka pointot vehicle checking-ot lamon. Thik vehicle checking gotte solat ekkan commander gari tolbij gurinei nanan company-r ek budel ranga mod uddor goron. A gari driver bure atok gurinei Bishalgarh thanat nejandoi. Indi bettubegunor mujunge thanar pulisor mukpattibui janan dilo edikken guri prai desi mod nejan guri. Agartalattun Guwahati jebar UP 58 AT 1128 nomboror soi sakkar ekkan truck gari Suraibari thanar naka pointot lungi negi. Gariyanor tolbij gurinei emon somoi OC Khokan Saha sogot pore karentor transformer nattun dile deginei sondeho lage. Logot togot nattun hulinei pa gelo ganjar packet botti. Sedokken guri 10 transformer bidire 96 packet ganja budi. Jar bajaror dor onumanik 4 koti tenga obo guri holo OC Khokan Saha. Gari driver unor nangani olode Aodesh Kumar a Pramod Kumar. Tarar sagin Uttar Pradesh Kanpurot. Dijonore NDPS ainot mamla gora obo aro tarare gome tolbij gurinei adalodot neja obo guri holo thanar OC bui. Sombaror redot solilo Tripura rejjor Khumulwngot golagulir gonosokro. Rukki oyon dijon. Ghotonan ghodilo Radhapur thanar Joykrishna Bamon. Je dijon rukki oyon, tarar nangani olode Bidu Debbarma a Hari Kumar Debbarma. Bego pulim tarare Khumulwng Prili salot nejan. Jere tara hiyer gong buji Agartala GB Prili salot refer goron. Ghotonar hobor peinei Jirania Mohokumar pulisor mukpatti Kamal Krishna Koloi tolbij guribette pulisor staff loi lai madot lame. Ejo song udopa no jai huttun jonom loye ghotonan. Sei ghotonanot pijedi honna honna jorito agon, tarare jadi madi thogenei bar guribak guri holo pulisor mukpattibui. Bharodor Prodhan Montri a Swarashtra Montri Amit Shahare Facebook-or maddhome nanan tileng palang hoda a gobagobi goranai police proshasone dijonore greftar gorilak. Swarashtra Montri Amit Shahare gobinei ekjonore Bishalgarhor Durganagar bamottun Zahir Uddin nange tare ekkan mamla a adalodot tulo obo guri holo OC Sanjit Sene. Indi Bharodor Prodhan Montrire gobinei Teliamura thanar Maharanipur Jaruilong bari bamottun Tajul Islam Mia nange tareyo greftar gorilak Teliamura thanar pulicchune. Te ekku garir driver. Tareyo pijordar gorodon thanar pulicchune. Ecchi sok tebodor somare iyot hobor dujei dilong. Ei hoboronalot gonattiyo batte bege somar bodi follow guri thago Jum Sodok Times-o loge. Patturu turu.